Hello guys, takalay 2024 ni kailai panda tang no pratham janaya thangai tongo kailai baiwa gobang ma sini dol ko iko kaki song pisi song mang no yong bri song ka takai thanglai tongsen ngai norok no phunungnai norok soyawi nai tongdi ani blog no ngai je nai tongnai rok like te subscribe khairi baidi mo khang kaki song pisi song goto no kaki song pisi song mang no i ko ma se se ton la ko ngai thanglai tongsen Hingke tabuk phano kainya ketal sokpaya ko hingkai tabo 4:30 baji thanga takpan sokpaya ko hodang no saimaliya hingkai abono hor nong snai amo horni kailai pari nong snai hingkai no aboni bagai ko tak misti mugrok tungna bagai abisida ready englaijak haibano kainya ketal si tabuk phano sokpaya ko amorok khai jotono chini tol mangno manai song amorok khai Okay. Bisingo habnaigra nako thanglai tongo bisingo habjak hingkai borok rok bo kainya ketal si phaiya ko hingkha borok rok ba asuk phaiya ko ta horogo si borok rok phaisinai hingkam jotono chini yang ni borok mangno lesuka kainya ketal tak bosi phaiya ko hingkai 4:30 5টা baji tongo hingkai omo hingkai PL hingkai bin bumung hingkai PL tan kakan bwsajak hingkai mai chai pai bikhe chwng mai rok chiton chai pai bikhe hingkai tabo hor bo wngthangka hingkha ba dakti bo nogo thana nangnai bahai khe kuina ketal bai jamai ketal no nukliya bedi bo gurok riya ko taksuk porjonto tui bo luya ko hingka ba hingkai omo no khaina ro sinina pamtui hingkai ano student hingkai ang no kainya ketal no phunuk se manglakha nogo si thana nangthangka dakti hingkai jamai ketal bai kainya ketal ni bagui gift tongma hingka khai bini masuk no ri kalang sinai hingkai abono iko ekdom sarik sanjangui thangka hingkai asuk nai tongmaliya naisingui hingkai oboni bagui no tabuk hingkai thangnani bagui nogo thangsinai khana sinai tongkha kainya ketal no bo nai maliya khana nai tongkha jamai ketal no phunung maliya belai horeng thangma bagai hingkai ang nogo bo ke borok rege sinta khana nogo